Ampon, jhâ' nè'-sakonè'aghi Al-Qur'an. Mon terro lancar, dhâbuna ulama, "Qallilil miqdar." Pasakonè' target sampèyan, ta' osa nya'-bânnya', sè pentèng istiqomah. "Qallilil miqdara wa aktsirit tikrara." Pasakonè' targetta, tiga kaca, sè pentèng istiqomah, padâ bân nèka pon. Terros napa? "Wa aktsirit tikrar," ulang pabânnya'. Lancar sampèyan. Lha nèka metode sè èangghuy ghulâ nèka samangkèn, 7 bulân satengnga adalah metode è bâktona ghulâ lambâ' ngafallaghi dhibi' tanpa dipandu oleh sè laèn. Tadâ' orèng mandu ghulâ, tadâ' orèng nyoro ngafallaghi Al-Qur'an ngono. Ngafallaghi dhibi'. Kèng la kencengnga dhibi', terro mapèrèk ambu', terro mabhunga ambu'. Sanèka ghulâ pèra', endâ' polè. Bânnè kèng terro aghuliyâ'â ka man-ka'emman, terro ollè ana'na kèyaè, terro ollè ana'na ustad, terro ollè ana'na rèng soghi, terro ollè binè raddhin, enten. Kèng ghulâ pas ngafallaghi sanè, kencengnga dhibi'. Niyat lillahi ta'ala, niyat mabhunga rèng seppo. Ghânèka ghulâ. Anapa polana? Sakanca'an iklan Alfia neng è pondhuk, iklan Imriti, Omar Yuto, kas. Iklan Imriti, iklan, wuh, ghâjâ bânnya' na'-kana' ngiklan pan-bârâmpan kètab. Ghulâ ta' bisa. Akhèrra dâ' remma, ollè 800 bait Alfiyah Ibnu Malik, ta' mampu ghulâ. Bhindheng lesso, acara meledak ongghu. Akhèrra apinda ghulâ ngafallaghi Al-Qur'an secara otodidak,